Mi nombre es Vanessa Popoca Reyes y en este video realizaré una demostración básica de la auscultación cardíaca. El corazón genera dos ruidos principales durante cada ciclo cardíaco, conocidos como R1 y R2. Estos sonidos se producen por el cierre de las válvulas cardíacas y pueden escucharse mediante un estetoscopio colocado en puntos específicos del tórax. Existen 4 focos clásicos de auscultación: el foco aórtico, el pulmonar, el tricuspidio y el mitral. Cada uno permite escuchar con mayor claridad determinadas válvulas y estructuras cardíacas. Para realizar una auscultación adecuada, el estetoscopio debe colocarse directamente sobre la piel, haciendo una presión firme pero cómoda. Es importante evitar la presencia de ropa gruesa entre el estetoscopio y la piel, ya que puede interferir con la transmisión de los sonidos. A continuación, coloco el estetoscopio en el foco aórtico, localizado en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal. En este punto deben escucharse claramente los ruidos cardíacos normales R1 y R2, con predominio del componente aórtico del segundo ruido. Y le pido a mi compañero que respire normalmente mientras realizo la exploración. Ahora me desplazo al foco pulmonar, ubicado en el segundo espacio intercostal izquierdo. Aquí se escuchan los sonidos relacionados con la válvula pulmonar y puede apreciarse mejor el componente pulmonar del segundo ruido cardíaco. Posteriormente ausculto el foco tricuspidio, localizado cerca del cuarto o quinto espacio intercostal izquierdo junto al esternón. En esta zona se escuchan mejor los sonidos provenientes del lado derecho del corazón. Finalmente, coloco el estetoscopio en el foco mitral o apical, situado en el quinto espacio intercostal izquierdo sobre la línea medioclavicular. En este sitio suele percibirse con mayor intensidad el primer ruido cardíaco. Durante la auscultación de un corazón sano se identifican dos ruidos principales. El primer ruido cardíaco, denominado R1 o que suena como loop, se produce por el cierre de las válvulas mitral y tricúspide al inicio de la sístole ventricular. Este ruido coincide aproximadamente con el pulso carotídeo y suele ser más grave y prolongado. El segundo ruido cardíaco, denominado R2 o dub, ocurre por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar al final de la sístole. Es un sonido más corto y ligeramente más agudo que el primero. Cuando el ritmo cardíaco es normal, los sonidos se perciben de manera regular, siguiendo el patrón loop-dub, loop-dub, loop-dub. Además de los sonidos normales, existen ruidos cardíacos anormales que permiten indicar alteraciones en la función cardíaca. Uno de ellos es el soplo cardíaco. Se produce por un flujo sanguíneo turbulento dentro del corazón o de los grandes vasos y puede escucharse como un sonido como semejante a un soplido entre los ruidos normales. Otro sonido anormal es el galope cardíaco, caracterizado por la aparición de un tercer o cuarto ruido que genera una secuencia semejante al galope de un caballo. Bien puede presentarse un ritmo irregular en el cual los intervalos entre latidos dejan de ser constantes. En lugar de escucharse como un patrón regular, los sonidos aparecen con diferentes pausas y tiempos entre cada latido. En conclusión, la auscultación cardíaca es una herramienta clínica fundamental que nos permite evaluar los sonidos producidos por el corazón. La identificación correcta de los focos de auscultación y de los ruidos normales y anormales ayuda a detectar posibles alteraciones cardiovasculares.